Jangmipo niphai 21 ajo apor malom National Highway tovar chekok Dillai Police Check Post along keton kelang kepangchingdun ahut ihum akar along pen kuti 4 ador heroin drugs keneplo. Birta kelong ateng ke Dimapur pen kevang Guwahati ahin kepangno ihum akar registration number HR26AW2022 along pen Jangthu atengki along extra chamber selamsi kethapon sabun ahom along box 45 heroin drugs neppon longlo. Kachingnang chek abangphu amen lake Azad Khan, Manipur asor pusi chinipon. Bangso drugs alin kadokave gram 528 tokbor 72 an doji lapen hithi along ador kuti 4 doji pusi police saikhi atum pen nangpachinitun. Bangso drugs Guwahati an kepaleji aphansi kachesikpon puta chini longlo. Kadokave asai Bokajan SDPO kedo ahutsi cheparidengpon longlo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.